Kāti ake e te iwi, tēnā koutou katoa, nau mai, nau mai rarau mai, ki te hui ahurei o Te Whanganui-ā-Tara, te hui ahurei reo Māori o Te Whanganui-ā-Tara. Ko tēnei ahurei, he mea waka nui i te petihana reo Māori i hainatia i ngā tau e 50 ki muri. Otirā anō he waka nui i te hunga nā rātou ngā wera i whakaheke hei oranga mō tātou te iwi Māori otirā anō hei oranga mō te reo Māori. Ka mutu, he weti wara waka nui tō tātou reo rangatira, te reo Māori. Nō reira kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa. Our tūpuna fought 50 years for te reo Māori to be seen, felt, heard and valued here in Aotearoa in our streets. Here in Te Whanganui-a-Tara we're working with our mana whenua partners to return the language as a nurturing language in the homes of our people. I puta rā tēnei kaupapa i a Tūpuki Ora, tētahi kaupapa nā te mana whenua me te Kaunihera o Pōneke i ara ake hei whakaao i ngā wawata o te iwi Māori. Ko te reo he taonga ki a tātou o te iwi kāinga. Kua ngaro te reo, arā, kua ngaro ngā tikanga, kua ngaro ngā whakapapa kōrero, kua ngaro, arā, tō tātou ao, kua ngaro tō tātou tuakiritanga. E ai ki ō rātou kōrero i te wā i kuraina ai rātou, ka rongo i te kaiako i a rātou e kōrero Māori ana, ā, ka patua. He tino kino ki a mātou, ā, ko te whakahauoratia anōtia o tō tātou nei reo, ko te huarahi ki te whakatika i ngā, ā, i ngā hara o ngā rā o mua, ki te whakaū, ki te whakapūmau i te ahurea taketake o te iwi, o te tangata Māori, o ngā iwi Māori katoa o te motu. Ka titiro whakamua ki te reanga o aku mokopuna ki aku uri, ki te kōrero atu tō tātou reo rangatira, ao mai, pō mai, ao mai, pō mai. Huri rauna i te ao, huri rauna i te ao. Ko te Hui Ahurei Reo Māori o Te Whanganui-a-Tara is a joyful series of experiences and art experiences that champion te reo Māori for tamariki and whānau throughout Whanganui-a-Tara. We've got amazing events and performances for children and family who have bussed in from across the region. Visual arts and performance art by artists like Tamaiti. Music with Troy Kingi, Ria Hall and others. Whakangahau, whakakoakoa i te hinengaro me te waiata hoki. Comedy and cabaret. E te iwi, whakarongo mai rā, titiro mai rā ki nā kapa haka o Te Matatini, ko nā tūmanako tērā. Ko te piki kōtuku o Ngāti Rongomai tērā, ko te ahi o Tahurangi tērā. Mauria mai ō tāringa, ō whatu ki te titiro, ki te rongo i tō tinana, nā waiata, nā kapa haka ātaahua rawa.